Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. UNHCR or mazé singel maincé card faibolla bóliyoré rejistar keéngorí goré, UN or website or mazé zaiyóre, aññí yar age boóut banaiyí de asé. Yar baade bicí báinde bar bar sual goríyoré aiyé, tuai no zane de bóle. Háir, ocubida nái, aññí onoráre uggúa báiyolla gorí raziya, onoráre deháir, onorá ekka ekka elóm zano de, ítar oddúa sailé faribá asan. Yián Google or mazé zaiba foila cúruttu, Google or mazé zai baade UNHCR Malaysia hoiyóre lekíba, baade tuat diba, tuat dile mikká endilla gorí aibá, ema contact hoiyóre ziyán asé yá, yían mazé siban maribá onorá. Siban maille mottor ekká gorí thaim loibo, baade endilla gorí kúli aiccé dehón né yá. Yían mazé aññí ziyán dehón né yá option aññí yíanor mazé please choose gorí ekkán option ore basíyoré lo. Toi tuñí noiya card no fode register ódde tolla bóliyoré, mani card nái de tolla noiya register ódde hoilé uoror gán sibiba de yían ota. Buijjó niya? Yar baade tolottú arekkán neeliyóre aiccé yá, dehón né, yíanor mazé siban maribá ebbar. Yíanor mazé siban maille lamba cura beca beci leká ókkol aibó. Tuñí noiya register óibolla soódde tolla bóliyoré leká yíanor mazé siban maribá yá, buijjó niya? Yar baade yían mazé endilla gorí aiccé, baade next or mazé siban maribá tolor yían ota. Next or mazé maillam. Endilla gorí kúli aiccé dehón né, baade yían mazé arekbar next or mazé maribá yían ota. Te yar baade endilla gorí kúli aibó. Endilla gorí kúli ailé tuñí zalla goródde asé, íbar original namman lekíyoré diba. Original nam óile maa bafe ziyán tuaiyé nam yían eri. Morotfua ók, maiyafua ók, ze ók hona. Aññí gorí diyé morotfua de tolla morotfuar nam diyér aññí. Toi íbar Bangladecór card asé, Bangladecór card or mazé ziyán asé, endilla yían aññí ene motafe di diba, buijjó niya? Yáto card no táileyó íbaye ze zubane hoóde asé, sóiyi gorí nam sóiyi gán diba de eri. Toi íbar nam zendilla card or mazé asé, aññí endilla gorí diyér ende. Yar baade yían mazé tolottú yá, yían mazé tuáñttu mobile nombor zetuwa asé, etuwa di faribá. Uggúa tákile uggúa, duwa tákile duwa. Lekin hámica táke de endilla nombor diyó, takkasum nombor no diyó, buijjó né? Aññí nombor uwá age mazé lekí dir. Aññí zibálla gorídde asé, íbar mobile nombor yían mazé lekí diyó, ma dehón né yá. Te duwa tákile onorá duwa di faribá, ar uggúa yíanottu uggúa di faribá, yá yíanor mazé. Yar baade tuáñttu email or ID tákidde hoilé email or ID hámaká diyó, yían mazé, yá yíanor mazé, buijjó né? Email or ID zibá diyó de asé, íbare yían mazé arekbar lekíyoré diba, buijjó né? Aññí zalla gorídde asé, íbattú email or ID nái de tolla aññí no dir. Tuáñttu mesal dóro, yían mazé halaiya dólaiya laille hoiyé tuáñr Gmail or ID mesal dóro. Te tolor gán uottú zendilla gorí diyó de asé ID zibá diyó, íba ódde tolottú no same íba lekíyoré diba de. Buijjó né? Yar baade yían mazé tuñí hon decór yíanor basíyoré loiba. Toi añára Borma de hísabe Myanmar yíanor mazé lekí yían loiba Myanmarot. Buijjó né? Yar baade yían mazé tuñí hon koum. Añára tuáñra Rohingya de hísabe, yían Rohingya dehón né, yían mazé siban maillam. Yar baade tuñí hon dórmo mano, yían mazé siban mariba. Baade yían mazé tuñí Islam de tolla Islam yían mazé siban mariba. Yar baade yían mazé tuñí morotfua ne maiyafua yían yían mazé option basíyoré loiba, uoror gúa óile de morotfua, tolor gúa maiyafua. Yíanor hotá bad do. Uoror gán aññí dira, morotfua de tolla. Yar baade date of birth, tuñí hon din, hon tarikor din óiyo. Buijjó niya, tarik íba yían mazé diya foribó de. Te tuáñttu card tard tákile Bangladecór yáto honikka, eén to di faribá. Saiyóre, yáto no táile hodún de yían lekíyoré diba dir, aññí zalla didde asé, íbar gán aññí buá gorí dir eçé. 2005, tarik 1 mac. Zalla gorí de asé, íba tarik 1 mac 2005 mazé óiye buli hoór, ze, e motabe di aññí, buijjó né? Te onorá zendilla óiye de asé, yían diba deri, aññí dahái di yían no diba, bas saiyó. Te yar baade yían de tolor calendar dehódde yíanor mazé yá, Malaysiar mazé aiccé de tarik íba diya foribó de, buijjó né? Aññí zalla didde asé íba 2021 Junor 12 tarikká aiccé hoólla íba. Junor 12 tarikká. Aññí zalla didde asé, íbaye zeto tarikká aiccé, eto tarikor gúa didde, tuñí hoóñtte aiccó, tuñí tuáñr gúa diba. Buijjó né? Yar baade yían mazé asé diya, yíanor mazé siban mariyóre ekkán tuáñr passport size photo lagai diba. Yáni tuáñr photo uri ekkán sina borabor. Aññí iyán mazé basiyóre sibat mariyóre, sibat maribá, iyánot onora. Iyán mazé foto asé de, tuáñr gallery melari asé de, iyán mazé sibat maribá. Ere foto neeliyóre aibá, iyá buijjó né? Yáto mikká zaiyóre tuáñra basi tuwai faribá. Aññí zala gorí de así, ibar kan aññí uottú gorí rakkí, aññí uottú sibat maillam. Ere agi goi de honniya, ói giyé goi. Yar baade ere ar kessú diya no foribó. Ere hodún ende asé, birth certificate, passport, baade endilla oinno ze hono document tákile di fare. Te aññí zala gorí de asé, ibálla ere ar oinno hono nai. Eddúr di deriya buijjó né? Baade next mazé sibat maribá, iyánot eriya buijjó né? Next mazé sibat maile mottor endilla gorí ore kúli aibó ya. Endilla gorí ore kúli aile mottor iyán mazé tuáñra Malaysia mazé hozon asó, buijjó né? Hozonolla goríbolla sór. Ekzonolla óile tuñí sirif ekzonolla óile zero re sibiba, duizonolla óile ekot diba, buijjó né? Tin zonolla óile dui diba, sair zonolla óile tin diba, fañs zonolla óile sair diba. Iyán mazé aññí zala dite asé, íba ekzon de tálla aññí zero sibir sirif. Zero sibile ói, ar nai de tálla, honikka nai de tálla. Baade next mazé sibat maribá iyánot. Baade endilla gorí kúli aiccé de honniya, aññí zala goijjí de así, ibar fura malumat zin zin lagai de así bekkún ere dahá zar. Yar baade iyán mazé tolottú iyánor mazé guwang asé de iyán mazé right diba goya. Right di baade next mazé maribá sibat. Next mazé sibat maille mottor endilla gorí ore kúli aiccé. Te iyán mazé Gmail or ID diba. Gmail or ID kiyólla diba de, ziba niki uggwá reference number asé uwá. Íba tuáñre PDF or dóilla gorí cúndor gorí iyánottú sida tuáñr email or mazé de faraibólla, tuáñttú screenshot mari ar luwa no foribó. Iyán mazé uggwá Gmail or ID diba, tuáñr mobile ot asé de endilla sóiyi gorí diba. Añáttu ziba asé íba aññí iyán mazé lekí dir. Te añár ziba Gmail or ID asé íba aññí iyán mazé lekí gorí diba. Lekí óile iyán mazé yar tolottú iyán mazé ziyán niki submit hoiyóre asé ya, iyán mazé sibat maribá onora. Submit or mazé maijjó sibat. Submit or mazé sibat maille mottor sida endilla gorí ore kúli aiccé de honne. Tuáñr ziba reference number asé íbare iyántu screenshot mari ore sirif nombor gua loi faribá tuñí iyántu uottú. Buijjó né? Ar gura bekkún check gorí saito mone hoile mikká zaiyóre check gorí sai faribá bekkún. Ói giyé goi sai óiye, iyán sida Gmail or mazé zaiyóre daháir. Ehón aññí ziba Gmail or ID diyóre reference number magai de asé íba. Dehónne aññí Gmail or mazé goillí, iyán mazé uottú dehónne ya, iyán óilde añár reference number ziba ehón goijjí de asé, uggwá báiyolla íballa de fare de sibat maijjí. Dehónne iyán mazé ya, iyán, dehónne, iyán mazé ya, iyánoré download gorí loi faribá ya. Iyán mazé PDF or mazé sibat maillam. PDF or mazé sibat maijjí ar dehónne reference number hondilla gorí aiccé, iyánoré tuáñra screenshot mariyóre loi faribá saf gorí. Yáto iyán mazé share or ziyán giya asé iyán, iyán mazé sibat mariyóre sida WhatsApp ot de farai faribá, zare honikkáre de faraito mone hoódde hoile. Añáttu aññí zonoré de farair, zare de fara hoór, buijjó né? Iyán de farai aññí. Giyé goi. Iya iyánoré computer or duanor mazé zaiyóre ek motot habos nelaiyóre rakíba, buijjó né? Onora yó zetará goróde asé eriya, buijjó né? Mobile or mazé no rakíba, rakódde hoile haçi zaibói goi, añzi zaibói goi mobile. Nombor gua añzi zaibói goi, tuñí habos nelai rakódde hoile hámica tákibo, no añzibo. Háir, acá gorí buzí faijjó, faile video share goríba, endilla gorí goríba diri onora. Assalamu alaikum.